Keerilla heedhinoonni ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barraho noonke todoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliil Qaasimiyo. Konni albaanni dippoloomu deerrinni calla rosiisaano qajeelshitanni keeshshitinoti Hawaasi Rosiisaanote Rosi Kolleeje xa umi digire deerrinni qajeelshate qixxaawo gudde rosaano filate amanyoote hanaffino. Kolleeje e'anno rosaano ikkaddanna amanyootu noore ikkansa buunxanninna fillanni amanyoote Qoqqowu Rosu Biiro qixxeessonni qinaabino biddissi aana hasaawa assitino. Yisaaq Fiqirura ledote odoo noosi. Hawaasi Rosiisaanote Rosi Kolleejje umi dirimira rosiissanno rosiisaano umi digirenni qajeelsate qixxaawase korinni tenne yannara rosaano filate widira reekkamasenni safaraano amaddino biddissa qixxeessineenna hasaawa assinoonni. Hasaawahono biddissa qixxeessitinoti qoqqowu rosu biironna kolleejjete hajo la'annonsari hattono woraddatenna quchummate handaaru ogeeyyenna massagaano leeltinowa assinoonni. Tenne yannara biirote layinkinna rosiisaanotenna rosu massagaano latishshi ogimmate fajjo aanna haaroonsate handaari sooreessi kalaa Tekilu Adulihu coyi'rino garinni, biddissu balaxote rosi mine rosiissanno dippiloomu rosiisaanorano ikko hattono umi dirimira rosiissanno umi digire rosiisaano fillanni amanyoote leellishannoho yee, rosaano tonaalame kifile gobboomu fonqolira abbitino gumi kifilete gumanna borrotenna qaalu fonqolinni filantanno yee, borreessatenni kayse kolleeje e'a geeshsha noo harinsho leellishanno biddissaati yiino. Egensiishsha fushshatenni hananfe uynanni waaga dammarre ka'neentinni xaphi assate ledo amadisiisaminohunni mayi amuraatinni massagama hasiissanno. Kuni filote harinshonke techonni jammarte ka'eentinni aanannoha dotteessa sajjuu geeshshaati adhitannohu. Sajjoo barra wo'maati adhitannohu. Togo yineemmo woyte umiseti komite noose woradunniiti hananfannihu. Woradunni hananfe ka'neentinni aja ajeenna xa fille abbineemmo rosiisaano haaroo rosu budi garinni mitte kume ikkitanno rosiisaanooti filleemmohu. Kolleeje e'anno qajeelaano guminsa callunni qoqqowu deerrinni filantanno yiinohu kalaa Teklu, woraddanna quchumma borreessate qeecha calla adhitannotano buuxisino. Ikkado ikkino rosiisaancho hasi'nanummoha ikkiha ikkiro maayikele abbine ka'neentinni fila hasiissanno yitannotaati biddissinke giddo worroommohu. Woradu borreessaho fonqoloho ofoltawore woyim ziqqitenya mesferte wonsha dandiitawore baalankanni borreesse maayikeleeti haare abbawonkehu. Maayikele onteeti sommoommohu. Bansi maayikele noonke. Alatti quchumira mitte layinki maayikele heedhannonke. Yirgaalamete maayikele heedhannonke. Lakkote maayikele heedhannonke. Hawaasira maayikele heedhannonke yaate. Qooxeessaho noo woraddanna quchumma baalanti hattee maayikele widira higgeeti daggawo yaate. Mamoote woradaho borreessantawo. Woradaho borreessantuhu gedensoonni abbine maayikilete heewisiinsayi yaate. Maayikilete heewisiinseemmo woyte macarrashaho wole komite uurritaanketi hiikkiichooti heedhannohu qoqqowu mayikelera woy mereershira mitte jawa komite heedhonke yaate. Massitaati woriidinni fiire islanchimmasi agare qirreeta macciishshinanna xawado ikkino garinni dayino guma mitte mayikelera mitto assineeti mittowaati xaphi assate looso loonsannihu. Biirote layinki sooreessinna barru amanyootira biirote sooreessi riqiwamaanchi kalaa Miiliyoon Yossiusi widoonni, rosu silanchimma buuxisiisate qara kaimmanni mitte rosiisaanote ikkadimma ikkasenni ikkadda qajeelaano fille jawaata rosiisaano kalaqate halamme loosa hasiissanno yiino. Fulote fonqolo adhite qajeeltu gedensaanni bikkini rosiisaano rosiisaanchimmate ikkadimma woyim hakkuye rossino rosi dani ledo mageeshshi ikkadda ikkitutaati sa'u yannara ninkera lowota saalsiisaworeeti. Xa haaro karikileme kaima assine noo rosu deerrinni heedhanno tantanono umise akata amaddeenna assinanni hee'noonni sharro no. Tenne sharro ledo handaaru handaaru gede, kolleeje kolleejete gede, gobboomu deerrinni noo faasho umise akata amadde heedheenna qixxaawonke rosaanonketi gumimma hiittoota ikka hasiissanno yineemmo woyte biddissu woraati doogo no. Hatte biddissa kaima assine fillayi doogo aanaati. Heewisaanchimmanna heewisaanchimma calla assine amandanniha ikkara dandaanno. Kolleeje qajeelaano haa'rate qixxaawose gudde noota xawisinohu kayinni Kolleejete Diine Birhaanu Dassaalenyihu, rosu biiro ledo halamatenni kolleeje eeli geeshsha dirrite hasiissanno filo assitannotano buuxisino. Fonqolo adhe xawado ikkino dani fonqolisi guma afe sa'ao rosaano hakku gamba yaanno woyte ninkera woyyaabbino rosaano woyim qajeelaano ikkate kaayyo aanno daafira hakkoye daniiti ha'nanni hee'noommo. Haaro rosu budi qixxaawe dayinoha rosiisaanote egensiinsoommo. Hasiissannota maxaaffanna wole wole qixxaawa hasiissannore qixxaamboommo. ስለዚህ xa adhatenna Roso hanafa callatella. Hasaawu beeqqaanono biddissu garinni ikkadda rosaano filate qixxaawansa buuxissino. Rosu islanchimmara mittu mitiimma ikkayi keeshshinohu rosiisaanote fiilo assinanni woyte woy fillanni woyte noo mommoddi hakko mare kaeentinni zooro zooro rosu islanchimma aana qarra abbayiiti keeshshinohu. Konnira xa techo kayinni la'nanni hee'noommohu konne qarra tirate worroyi biddissi ani wona yeemmo qarra albilicho tirawonke tawoti heedhinoe. Alba anfi gede fille woradu umisi umisi yannayi hasi'ri manna sayisayi ko'oye kaa'lawo afi'rinokkiha gatinsa ha'nayi ha'rinsho gatisaho yitaati nooe. Baatto loosidhe galtino daga haaru gorsu tekinolooje horonsidhe loosiratenni heeshshonsa woyyeessidhanno assate illacha tuge loosanni noota qoqqowu gorsu latishshi ejense egensiissu. Ejense 2014 maaru diri honsu agani loosu jeefishshi keeno Irgaalamete quchumira harissino. Sisay Kebbede. Qoqqowu deerrinni 2013 maarote diri geeshsha 29 gorsu uurrinshubba calla nootanna konninnino 2,992 hektaare baatto latteenna 9,791 ikkitannori baatto loosidhe galtino daga calla horonsiraano ikkitinota ejensete taje xawissanno. 2014 maarote diro xiinxallotenna diizaynete looso loonse 77 pirojekitubba ijaarsatenni 13,306 hektaare baatto latinse 149,049 daga horonsiraano assate loonsanni hee'noonnita ejensete sooreessi kalaa Yoosefi Balaynehu xawisino. Lemoo pirojekte ikkitawata 2,006 hektaare baatto alamma dandiitata 2019 maarote dirira injeessate carata fushshine mite mangistaawe ikkiteyo dirijitubba ledo loosa hasiissawore sheemaate atenni xaa yannara loosu giddora te'ne hee'noommo. Tini aantawo yannara 2,000 hektaare ale ikkiteyota daanno arrira qixxeessineemmowaati ikkaahu. Tayxe SDG daggata danfoommo ninke 241 miiliyoone birraati ikkaaha abbiteyohu. Balanxe kayinni nirono hakkuyi albaano addi addi pirogiraamubba dokumentubba xanna isiinse worroommo daafira xa gimbaataho e'inanni woyte xiinxalline shelfete qixxeessinoonni dokumentubba noohura mittee loosooti ea dandiinoommo. Tini wuxxeetaamma looso loonsoommo dokumentubba qixxeessanke tayxe dirira daggawo iddile wo'mi wo'ma qoqqowu gede adhine xaqqa'mineemmo gede assiteyonketaati heedhae. Xiinxallote loossa ledo amadame hunixaano mitte amada hasiissawoti ontu woradira Hawaasi zuurira Shabbadiino Jigeessu pirojekitubba o akkawaawira koye raahono Koollu wayi aana jajjabba pirojekitubba konni ka'a alamma'niro xibbe mitte xibbe kume hektaare meddi tawa baattuba alamma dandiinanni yitawate amande Sidaami giddo hala'lado loossaati loonsanni hee'noommo. Wole widoonnino 2014 maarote diro 2,006 hektaare baatto latissannota lemoo haaronna akkala gorsu pirojekitubba jeefisatenni 9,974 daga horonsiraano assate mixo amandoonnitano kulino. Tonaasette pirojekite addi addi woradira xiinxallo jammarroommo. Tayxe xiinxallineemmoti daanno diro gimbaata eate, daanno diro xanna'neemmoti ko'o dirra gimbaata ikkata xinaate uurritawokkite hoode hoodete ko'e agarte hadhaata ikkitino daafira xiinxallote loossa konne looso loonsanni hee'noommo. Hala'laduy aanaa dirra Sidaami giddo xaa geeshsha jajjabba lemiina honse pirojekite calla no Sidaami giddo. Lemiina honse pirojekitenna lamma'nayiti 3,000 hektaare diwo'mitinote. So xa Sidaami giddo zemenaawe masino halashshineemmo yinummoha ikkiha ikkiro wonayeemmota xiinxallote looso kaajjishe loosa hasiissa. Jammarancha pirojektubba taxxitawokki gede assa hasiissanno yitaate heedhae. Tegdaaroote ikkawori qarrisaari maati? Harinshote aana amadaari maati yitaatera kaasu xa'mo ka'a. Mesinote dammo gobbate gedeno kaasa baantayi loosinse assaraare dino. Hawaasi gaangaawira hananfoonni gorsu qamade looso halashshateno Hawaasi garbira gobbaanni ikkitino wayi injo horonsi'nanni assate xiinxallote aana hee'noonnitano buuxisino. Ejensete layinki sooreessi kalaa Mesfini Balayihu diroho amandoonni mixo shoole handaarranni beenke loonsanni hee'noonnita xawisino. Amaxxinoommo mixo shoolewa beenke la'nummoro dancha lawae. Umihunniti xiinxallote mixooti amaxxinoommo. Ko diri giddo amaxxinoommo xiinxallote mixo giddo settayina sette pirojekte Sidaamu giddo babbaxxitino woraddara loonseemmo yine mixo amaxxinoommo. Xinaate xinaate assineemmo yine amaxxinoommo settayina sette pirojekte. Tenne xinaate amaxxinoommo mixonke almost samappe assine woyi gamba assine la'neemmo woyte lamalayina sette percent akkawawi hee'noommo. Tini mixonke gari ha'nayi hee'noommo gari danchaho yitate nooe. Layinkiti qara mixo amaxxinoommoti ijaarsate pirojekte gimbaatu pirojekitubba tini galonna haaro yine amandoommote. Sayikkiti loonseemmoti uurrinshubbate. Sidaamu giddo koye albaa loosantinoti ko sai sajjoo diro giddo loosantino uurrinshubba keene la'nummoro mootimmate loosantinoti, kaa'lanote loosantinoti hattono liqoote loonsoonni pirojekitubba lemina honse pirojekite no Sidaamu giddo. Tini pirojekitubba roore anga loosu giddo dileeltaate. Loosu loosan boodete. Tenne ganganne hiikko ba'u hiikkonne loonse konni lama giddo loonsoommo loosinni loossatanna loosakkita bande tenneno bandena dagate kaa'lonni dagate beeqqonni loosantaata loonse loosu giddo eessinoommo. Xa gattati ninketata tenne dizayine gunde carta fushshise loosu giddo eessine ha'no. Shoolki mixo ane amandoommoti ninkewa dhuka kaajjishate capacity building yine amandoommo. Tini lamewa leeltawo. Mitte ninke biiro ninke giddo noo ogeeyye dhuka kaajjishate. Tennenni logistic egennotenni silxanunni ninke ogeeyye kaajjishate. Layinkiti eelili eelidi muwaaqire woradu muwaaqire dhuka kaajjinshe hadate. Gattino yannara wo'ma wolqansanni bilchaatte loosatenni mixo jeefissannotano beeqqaano coyidhino. Tayxera uyinoonnite 241 biiliyoone gamu garafote aana nooha loosu giddora eate garafoha sheemaate e'ne ka'neentinni loosu giddora eessate gateyoha yaate gama e'ne ka'noommo. Ko'ee gini kayinni hanafantinota bale uma ranke guda xeenu dayikkinni yannate gumulateeti sasu aganita gattiyonketa saeennano daga horaameeyye mageeshsha geeshsha ikkitano yinayita gibrinnu ledo mitteenni halamme loonsayita duu'ne loonsayitanna mannaho ginzaabete aana qajeelsha uynayiti babbaxxitino koye gorsu horaameeyyimma aana uynayiti tini amandoonni mixo giddooti. Sasu agani giddo tenneno gumulleemmo yitaati noo. Deerru deerrunni kaajjadonna lifinxe noo garinni harunso assatenni qorqorsha assatenni hakkiinni saeenna amaalaano mitte mittente anna anna pirojekitera amaalaano gaamatenni hakku garinni ijaarsu isilaanchimmasi agadhanno agadhe haranno gede ane widiidinni nooe qeecha fulate anino yawo murcireeti kae noommo. Fayyimmase agarantino dagooma kalaqate daga hanqaffino fayyimmate wowe miila ikkitanno looso lao tuge loosanni noota Wondo Gennetete woradi fayyimmate agarooshshi borro mini egensiisi. Woradaho dagooma hanqaffino fayyimmate wowe owaante hananfoonni. Akaalu Xilahuunihura odoo noosi. Hanafisiisate battala aana leellinohu qoqqowu amaale mini dagoomu hajubba uurrinshu komite layinki gambisaanchi kalaa Aanchamo Yunkurihu, dagooma hanqaffinno fayyimmate woowe miilla kayissanno mitiimmubba tirate illacha tunge loosa hasiissannota huwachishino. Gobbayidi e'aarichi woxu ledo doolaarete ledo amasiise xaggate anjeeti noohu. Tennera xagga hiikko ajju, may xe'i yitaata gashshootuno keena la'a hara hasiissanno. Badhera higgaakki gede yaate. Mare xagicho hoogummo yaannokki gede. Tenneno deerru deerru noori kawiicho calla ikkikki woradu, qoqqowuno hajo la'aa bissano konnericho yanna yannate dagate fooreme, bordete gambooshshe keennanni ha'nanni wote kunirichi lede guma abbanniiti harahu badhe hige dara. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawiti Ledamohu fayyimmasi agarantino qansicha kalaqate fayyimmate boowe miilla ikkanna owaante badooshshu nookkiha afi'ra hasiissannota xawisino. Tetsino kalaqqaa keeshshitino xissubba tenne dagooma hanqaffino fayyimmate woowenni tirranni yinanni worroonni faajje garinni Yaw techo barra assinanni hee'noommohu launcheno assinanni hee'noommoha ikkiro woradinke gedeno tini hajo jammara hasiissanno tayixe dikkino. Albaanniiti wirrijjantanni massagaanono hakkuy deerrinni kaajjite hara hoogatenni alii jammarte eeli geeshsha jawaantillu lollonge heedheena techo geeshsha dagate xaqqaame ikkitukki keeshsha qucciitetenni la'a hasiissannote. Tini owaante konniicho akka'minayita calla ikkikkiinni Hawaasa marre akka'minayita calla ikkikkiinni jawa wolqa xa'mitaaha wolewa qolle sonkeena woy rifere assineenna Addis Ababaho marre horoonsi'nanni hikkiminna baalanka affinota ikkase baalunku manni rifere assineenna akka'mannoha nafa ikka hoogiro olliinke giddo mitto diro mittu manchi rifere assineenna Addis Ababaho hare akka'me ikonoomesi qoxxophe wocesi gatisire Noosi ikonoome wolu latishshi aanira horoonsi'riha ikkiro jawa soorrooti yine adha dandiinanni. Handaaraho leeltanno mitiimma tirre daga shiima woxu fulonni owaante afidhanno assinoonni loosi sufanno gede hajo la'anno bissa qeechansa kaajjishshe sufa hasiissannota xawisino. Woradunnihu fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Teshitte Do'olihunna layinki sooreessi Kalaa Hagiirsi Waaritihu hanafisiisate badhera hingirono amandoonni mixo jeefinse daga horaameeyye assate loonsanni hee'noonni yitino. Xa woradu deerrinni ontayina onte persente iima hee'neeti launche assinoommohu. Xaphooma uyinonke mixo lemina lame kume honse xibbenna sajjiina saseho. Hakkuri giddonni tonaa lame kumenna lee xibbenna leyana lamala mancho miila assineeti hanafisiinsanni hee'noommohu. Kuni yaw loosu goofekkitaati leellishaahu xa no yanna worroyi wodho garinni yanna gooffeennaati. Ikkiina xa mattawoqu dayinkunni mannu lede miila ikkate ledo noori danchu gari haraanniti noohu. Alba mannahono xirixxaare no. Mayira mattawoqu qoqqowu deerrinnino shiimare badhe higeeti dayinohu. Albi mattawoqinni abaale dikkineemmo yinanni garinni alba Debuubi mattawoqinni abaale dikkineemmo yinanni garinni ninke woradi deerrinni dambete lowo rakko ikkeeti keeshshinonkehu. Kuni mattawoqi dayinkunni mattawoqa massine qawalete qawale ollu ollunkunni massine leellishatenni mannu mattawoqa lae abaale ikkate ledono lowo kiirooti lexxitinohu. Xa loonsanniiti hee'noommohu sajjuu geeshsha digundoommo. Launche techo assinummoro bero wombarrano loosantinoti baete birreeti noohu. Woxu eesso ledono dambeteeti einohu biyansi wossaname setta percent ikka woxi eino baanke. Settayina onte anga fayyimmate woowe hanqaffino daga hanqaffino fayyimmate woowe giddora e'e horo afidhanno gede assate umihunni gede'ne hanafankenni jammarinohunni kunni albaanni balaxxe hanaffino woraddawa noota foonqe buunxe la'no. Buunxe la'nummo gedensaanni xa ma assa hasiissawonke? Kunni albaanni wole woraddara hananfi wote kalaqantinota laanfe la'ne tenne laanfe ninke ninke woradi garinni ayewaati isi qarru noohu? Dagate giddootiro, ogeeyyete aanaatiro, mamaati yaannoha, xagichu xe'neetiro yaannoha buunxe la'no. La'nummo gedensa biyansi wole woraddarano ninke rosicho ikkineemmo gede wolootuno dagge ninkewi rosicho adhitawo gede dagankera garunni xagichu iilla hasiissawosi leella hasiissawosi yitawo garinni qoqqowuno balaxe wossanantinota horote giddora e'nummokkinni xagichu daafira yentinni bajeette amadinotino hatteeno qoqqowu deerrinnino amandoonninke bajeette xagicho hidhine xa tenne saatera woradu deerri noonkehu sase xeena xaabaati tonaa shoole xeena keellaati. Xeena xaawu darajinni xagichu qarri hala'ladunni noonke ikkitanna hattonni woraduno umisi bajeette amadinota. Dagooma hanqaffino fayyimmate wowe owaante qineessaanchi kalaa Balayi Gebrehu, miilla ledate kakkayishshunna hedo cu'mishiishate looso loonsanni hee'noonni yiino. Hanafote battala beeqqaano uytino hedonni daga kakkayisatenni horaameeyye assate looso loonseemmo yitino. ESD yaamantanno uurrinsha assitinonsa irkonni loosidhe heeshshonsa woyyeessidhanni afantannota Hawaasi Gaangaawi woradi Doore Baafanno Tolliira maamarunni tantanantino wedelli coyidhu. Indiriyaas Beqqele. ESD yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha Hawaasi Gaangaawi woradi Doore Baafanno Tolliira lamu maamarinni tantanantino honse looso hoogino wedellira woxunna uduunnu irko assiteenna qunqumado shaana loosidhe eo gamba assi'rate feeffatte afantannota loosu kaayyo horaameeyye ikkitino wedelli coyidhino. Ani umi'yanni jammare kae Irkote anjenni woyim anga noori ajino daafo aguroommo. Lowo woce fushshanno kuni loosino. Tenne kaa'lo no yinita togo addaraajja'nanni yinita albaanni loosu fillaagooti nooe daafo rahe koyi loosi giddora ea dandoommo. Zare insa uyitinonke. Insa kaa'lo assiteennanke xa hattoo kaa'lo loosi'ne kuni horaameeyye kuni la'ininte gedenni horaameeyye ikkineemmo bikka eessitinonke. Kunni albaano gonninkera loosidhannori lowo coye loosidhe afidhino daafira ninkeno hakkuri lawishsha ikkine loosi'ne albillitte lowo lopho ha'neemmo yine hende Maganu kaa'linke galantanni danchu coyi aanira ha'nanni hee'noommo. Lame xibbe kume kiirtaanke yine hende hedote amandoommo. Hakkii ajje xibbenna ontaa geeshsha hirtaanke yine assambe hee'noommo. ESD pirojekte loosu qineessaancho ikkinohu kalaa Kidaanu Gebrehu, pirojektensa Sidaamu qoqqowira lee woraddara balanxe xawinsi haja aana loossannota xawise, tayxee dirinni Hawaasi Gaangaye woradi Doore Baafannote olliira tantanantino honsu wedellira layina ontu kumi birrira hendanni irko assitinota xawisino. ይሄ የቁሳቁስ ድጋፍ በገንዘብ ሲመት ሲተመን ወደ 65 ሺህ ብር የሚጠጋ ግምት አለው። በሶስተኛው የፕሮጀክቱ ፌዝ ወደ 700 የሚጠጉ ወጣቶችን ድጋፍ ልናደርግ አቅደናል። Hawaasi Gaangaawi woradi loosu dandootenna Interpirayzete latishshi borro mine layinki sooreessa ikkinohu kalaa Kariisi Mu'niisohu, ESD uurrinsha ledo halamatenni looso hoogino wedella filte uyiteenna uurrinsha qajeelsha aatenni kayse uduunnu irko assitinonsahunni wedellu loosu giddora e'inota kule, kuri wedelli gobbaannino Hawaasi Garbi qooxeessira afantanno olluubba wo'mantera tayxee dirinni loosu giddora eessate mixi're loosanni afamannota buuxisino. Mittu olliira lame maabara horaameeyye assinummoro xaphooma lamalunku olliira tonaa shoole ikkaa maabara horaameessa assineemmo yine illacha tungeeti e'noommohu. Ayirradu daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Liili Qaasimiho. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni dancha keeshsha ko'ne keerunni.